Nyob zoo muaj sij hawm tshiab dua cov phooj ywg sawv daws. Hnub no ces ntawm peb zos no ces los los nag kawg nkaus na. Tau kev mus qhov twg li yom. Ces hnub no ces hais tias wb yuav mus cab nyuj no tab sis ntuj los nag dhau lawm thiab, tsam ib chim mus txog nram dej na yom, ces dej ho loj loj hla tsis dhau thiab. Lub caij no mas yuav mus nram teb los yeej txhawj li na. Koj mus ib hmo xwb los yog los los nag ces koj los ces dej yeej loj koj hla tsis dhau lawm yom. Txiv neej ces tsis luaj twg tab sis poj niam ces yus tsis keej dej ces yeej nyuaj kawg nkaus. Ces tsis pom qab mus dab tsi ces rov los ua paj ntaub dua na. Kuv lub paj ntaub es kuv twb ua yuav laij os tshuav me ais thiab ces tej zaum kuv kheev pliag tau na. Ua ntev kawg nkaus los li, tau peb hnub no tsis khoom ua thiab ces tsis tau los ua thiab ces thiaj li ua tsis laib yom. Yog yus khoom ua ces twb ua tau ntev os. Nag hmo cua loj hlob ces tsawb dam tag li thiab na. Saib, twb tsawb dam tag ntawd thiab. Nag loj dhau thiab, cua loj loj na yom. Ces cov tsawb no kav me me ais ces tsis haj thiab. Hnub no los los nag ces tsis pom qab mus dab tsi ces nyob ua paj ntaub xwb lauj. Nim ub ces kuv twb muab ua tiav tag ces tib no kuv ua los daim no ua na yom. Lawv nyuam qhuav nyiaj mas tsis yooj yim kiag na. Daim ntau tag mus no nyuam qhuav 3 xees tawm xwb. Yus tsis muaj tsis ua ces lam ua xwb na. Yus muaj tswv yim ua lwm yam ces yeej tsis xav ua li na. Rau qhov tias daim no ces tsis yog koj ua txog rau xya hnub xya yim hnub yom, tsuas yog koj nyob ua xwb es tsis mus dab tsi li mas koj thiaj ua tau na. Yog tias koj tseem muaj hauj lwm ua li os, ua tib hnub no kuv yeej nrog kuv tus thaub ua hauj lwm es thaub khaum dej ntawd thiab no yom, ces koj ua khuam khuam no ces ua tsis laib thiab yom. Tsis yooj yim kiag li os. Yus muaj lwm lub tswv yim ces yus kheev nyiaj lwm lub tswv yim thiab. Koj no ua nyuaj kawg nkaus thiab na. Tab sis yog los los nag no ces yog koj nyob xwb no ces koj ua ib hnub ces koj twb xaws txog nrab thiab. Koj twb, yog los los nag txog peb hnub ces koj twb, koj nyob li nyob xwb ces koj ua twb ua tau thiab yom, rau qhov tias los los nag ces koj yeej tsis pom qab mus ua dab tsi na yom. Koj nyob tsev xwb ces koj lav tau paj ntaub los ces koj kuj ua tau paj ntaub kawg thiab. Ces los los nag ces tsis pom qab ua dab tsi ces lam ua, ua tau tsawg phav los lam yuav tsawg phav thiaj tau yuav roj yuav ntses peb nus noj thiab na yom. Los nag tshaj plaws li, tag kis no ces los los nag tag kis nkaus li na. Thiab tag no kuv cov thoob es kuv nyuam qhuav muab cug rau xwb, nws nraug no xwb tiag tab sis twb ua tau ib thoob li thiab no. Ces nag kuj tus, tab sis yeej pos pob huab na yom. Cov nag los li no mas nws tsis tau tshav sai na, nws yuav los txog xya yim hnub tej, 10 tawm hnub tej los kuj muaj li na yom. Yeej tsis tau tshav yooj yim kiag. Tsev ces nkaus nkaus nkaus, tsis tau luag tawm ntawd puas tas, kuv ib tug nyuam tub twb ntog ntawd thiab. Nplua nplua ces tawm mus ces yeej ntog yom, tsis ceev faj. Ua ib tav su no los nyuam qhuav xaws twb tsis tau ris paj no thiab. Los nag loj tshaj plaws li, hnub no mas los nag tiag, tseem los ib hnub li na. Tu ib pliag ntshis ces rov los dua, tu ib pliag ntshis ces rov los dua li, tsis tau kev mus qhov twg li. Tam sim no ces mus hav zoov los twb mus nyuaj li as, cov phooj ywg, hnub nab los ua tsis tau tiav thiab mas, mus hav zoov mas nyuaj kawg nkaus no, txoj kev mus tawm rooj mas tom hav zoov na yom, nplua nplua thiab mas nkaus nkaus ntsev nkaus ntsuav mas tsis xav mus li. No loj kawg nkaus li thiab cua loj tshaj plaws na, nram qab khav no na. Twb yog muaj tsob xyoob nram no ntim, txhob muaj tsob xyoob ntim mas haj yam muab raug cua mas tsis ua cas li. Cua mas loj tsis loj thiab, los los nag. Cov mus tim teb puas los nag, tim teb puas los nag npaum no, yog los nag npaum no mas coj me nyuam thiab ntshe mus ua teb nyuaj kawg nkaus thiab na. Ntshe kab tes tus zov me nyuam ces yog zov me nyuam tsis mus ua li na, yuav nag dhau lawm, ib chim ces ho ntub tas ces ho tsis muaj chaw nkaum thiab yom. Rau qhov tias nkawd daim teb sab tid los ho tsis tau ua lub tsev kom no zoo zog me nyuam tau chaw nyob thiab, nws ua daim yej xwb ces yuav los nag loj ces yuav nkaus nkaus me nyuam tsis tau chaw nyob thiab. Ntshe los los nag, yog los los nag npaum no mas txom nyem no. Sab tod, hiav sab tod los cua yeej loj kawg nkaus na, tab sis peb nyob hauv qis hauv no ces cua tuaj sab tod tuaj los nws ho dhau rau saum cov ntoo saum no xwb yom, ho tsis raug cua rau peb. Ces qhov no ces nws tsis tshua raug cua thiab mas sab tod, tuaj sab tom txiv las nkawd tuaj tom no los cua kuj tsis tuaj tod tuaj, nws tuaj sab nraud tuaj ces nws ho, peb ho cog xyoob cog ntoo nti tas lawm, ces kuj tsis raug peb thiab. Tuaj sab tom hiav tuaj los peb nyob qis lawm thiab, kuj tsis raug peb thiab, ces kuj tsis tshua raug cua. Yog raug cua mas peb tej tsev no tsis zoo li qaib doj qaib dev mas lawv yuav ua cas txaus ntshai li os. Tej tsev ua tau wb tseem xov cov nruab no zij zij ne yom, sab pem qaum tsev ces wb muab, thaum ntawd ces yus tsis txawj xov ces muab xov tau zij zij ces koj nyob ntsia ces zoo nkaus lub niag tsev zij zij es twb zoo nkaus twb qaij tag twb yuav vau tab sis mas tsis yog yom, yog wb xov cov nruab zij ces zoo li ntawd no yom. Nag hmo ces wb pais nram ub los ces kev nkaus nkaus thiab qe qe neeg ces saib qe neeg tag li os yom. Ces puas li qhov tias ntuj los los nag thiab, nag loj loj ces muab coj mus tsau nag no ib pliag yuav muab ntxuav na. Xaim thaum ntuj nag no thiaj muaj dej ntxuav tsheb na yom. Ho yog tsis los nag ces tsis muaj dej ntxuav tsheb li lawm, txom nyem dej tshaj plaws na. Qe neeg tiag tiag li os. No ces yus tsis muaj cav ntxuav tsheb ces yus ntov dej no tas ces mam li muab hlab hlab coj mus txhuam txhuam rau xub npus rau, es mus txhuam txhuam rau xwb na yom. Ces qe neeg tiag tiag. Nag los los loj tshaj plaws thiab na yom. Yog los nag no txog ob peb hnub ces tus dej Naj Pw thiab Naj Mees ntawd ces loj na, koj yuav hla tsis dhau li thiab os. Saib no peb mus nthua nplej los nag loj los li no tab sis nws los ib hnub ib hmo ces dej loj heev ces hla tsis laib li na. Mas xyov ua tsam hais yog los nag tag npaum no thiab mas xyov hlob Thoj los yuav ua cas mus ua teb na, mus ib tsam los mus ib tsam los xwb mas yog txhob los nag loj, nag loj dej loj mas hla nyuaj kawg nkaus li thiab yom. Koj muab tso qhov av tsis tus as. Thaum mus mas ces tau qhuav, thaum los ces koj tsis nkaus nkaus ces koj tsis lwm phem npaum av ces koj tsis nkaus tag. Lub caij no tod ces yuav tsis pub tau qias neeg tau cas. Txoj kev tsheb twb tsis yog kev tsheb li, kev av nyeem toom toom xwb. No loj tiag tiag. Ces no ces twb muab ntxuav tas na yom. Muab ntxuav tas ces twb ib pliag muab cab rau tsev. Ho tias muab tso ntawm qhov av no ces ib pliag ho txaws ces rov los av tag thiab na yom. Tsheb no ces nws kuj nquag ntxuav no tab sis twb ntu no tsis los nag ces tsis muaj dej ntxuav yom, ho yog tas los ces tsis muaj dej ntxuav los coj mus ntxuav nram mab daum ces mam them nyiaj. peb plaub phav rau lawv ne. Tsheb no ces yog txiv ntxawm txiv ub txiv sab tau nkawd ces pab wb yuav thiab na yom, tsis muaj nkawd ces wb twb yuav tsis laib thiab os. Yog muaj nkawd thiab es thaum ntawd txiv ntxawm tseem nyob ces nkawd ob leeg ces nkawd tseem khwv tau nyiaj ces nkawd kuj pab pab peb sawv daws pab ib leeg ib qho, ces peb kuj ntxiv me ntsis ces kuj thiaj tau tsheb na yom. Yog tsis muaj nkawd pab ces peb twb yuav tsis tau cov tsheb no caij thiab os cov phooj ywg sawv daws. Peb ces txom txom nyem ces twb khwv tsis tau coj los yuav tsheb caij thiab, tseem txiv ntxawm nyob es txiv ntxawm ho pab pab peb thiab hlub hlub peb thiaj li yuav tau nyab. Yog no tsis muaj txiv ntxawm ces tshuav niam ntxawm ib leeg xwb ces nws kuj los laus thiab ces nws kuj mus khwv tsis tau nyiaj, kuj khwv tsis tau nyiaj li yav tag los thaum tseem nkawd tseem ob leeg nyob na yom. Ces niaj hnub no los niam ntxawm tseem nyob na, niam ntxawm tseem nyob. Tsuas thov kom niam ntxawm ntsib txoj kev qab nyob zoo xwb os cov phooj ywg sawv daws. Thaum txiv ntxawm tsis nrog peb nyob los twb tshuav niam yom, niam tseem nrog peb nyob. Kuj ua niam tsaug ntau thiab, kuj yog muaj niam thiab txiv nkawd ob leeg pab pab peb sawv daws peb thiaj li ib leeg thiaj tau ib lub tsheb caij thiab. Nim no mas ntuj los nag tshaj plaws li. Los nag ib hnub nkaus tsis pom qab ua tsi na. Ces no ces twb yuav tsaus ntuj na, tsaus ntuj ces tsis muaj dab tsi ua thiab yom, tsis muaj dab tsi ua ces tsis muaj dej ces yuav mus kwv dej na. Ev kawm mus ev dej pub tom hav dej yom, rau qhov tias niaj hnub nyob hauv zos xwb ces tsis tau coj nej mus ub mus no ces coj nej sawv daws nrog kuv mus kwv dej puag tom hav dej hais tias ntuj los nag na, dej loj npaum li cas na yom, thiab dej huam npaum li cas na. Ces dej mas kaj tias puv ntoob na yom. Tsaus nti na yom, puas hu nti no na. Ces no no ne. Ces tsheb ces zoo li no na, ua pas dej cuag li qhov nej pom no na. Kev mas nqis hav no na, thaum yuav mus mas nqis nqis hav no tab sis ib pliag los mas nce toj na. Ub, tsob ces no mas ntuj los nag mas rhiab neeg li na yom. Rau qhov tias lub hav dej tuaj tawm kiag ntawm uas lub hauv paus ces tuaj na. Ces nws zoo li no, coj nej mus saib, yav tag los yeej tsom tsom ntawm tshooj qub rau nej saib yom. Tab sis tshooj tshiab no tsis tau tsom na, ib co los kuj tuaj tshiab thiab yom. Ces coj nej mus saib peb lub hav dej no, lub pas dej no peb hu pas dej Paj Quav Nees na. Rau qhov pem ncauj ke pem ces nws muaj ib tsob paj quav nees loj loj na yom. Ces twb muab hu pab quav ntees na. Dej mas loj tiag tiag tej no na yom. Puab ib co ka tham zeb li no na, qhov no ces yog puab, yog puab ka tham zeb no ces dej ntws rau hauv ces mam li tawm hauv rau tus kais. Dej txeej tag, dej pais pub pem hauv pem los yom. Pais pub pem pem los na. Toj tus ces dej los rau tab sis mas txeej txeej pem los ces txog nram lub rhawv dej no ces nws me me yom. Rau qhov tus ces dej tawg lawm los yog ua cas li. Dej ces loj mus no na, phooj ywg sawv daws, ntim rau hauv ces koj muab tus pas thau ces nws lug no na. Ces ua rau koj cug dej los twb tsis pom qab cug li yom, cug ib sab na. Dej mas ntau tiag tiag yom. Lub caij no ntuj los los nag ces qhov txhia qhov txhia los dej huam huam, dej loj loj li. Tuaj tom dej no ces tsis laj tos dej li yom. Tuaj li, ces yus kwv dej xwb ces tuaj li ib xuab moos xwb ces yuav rov qab mus txog tsev na. Dej loj li no. Tsib lub nyuam taub yas no xwb yom, tab sis mas mus txog tsev xwb ces yeej sab yus kiag na. Yom, kwv dej los txog qhov no ces nce tsis tau ntau pem kev tsheb na. Los pom cov nplooj qhov tsov no mas loj tiag tiag, loj thiab ntsuab zoo nkauj tiag tiag li yom. Lub caij no mas tseem tseem yog lub caij ntuj nag tiag tiag na. Cov nplooj qhov tsov no ces ntsuab xiab dub nciab no na. Cov txiv liab liab plaim zoo nkauj thiab yom. Tsob paj quav nees kuv hais ces yog tsob saum no na. Tsob saum no yom, tsob ntoo nyob sab tod. Tab sis mas cov txiv nws twb rawv los ntawd na yom, yog cov uas tej res ntev ntev no na. Lub caij no ces nyuam qhuav pib txi no ces nws tseem ua pluav me me no na. Ces peb thiaj hu li lub hav dej no, hu li lub hav dej paj quav nees no na. Paj quav nees, vim yog muaj tsob ntoo paj quav nees no na yom, ces peb thiaj muab hu li ntawd na. Nce toj tiag tiag, nce mas nce tiag tiag li os cov phooj ywg. Ces los twb yuav txog tsev na. Sab kawg na, txog kwv dej. Peb lub zos no mas kwv dej deb deb kawg nkaus li os. Kwv puag nram kwj ha na. Hnub no ces puas huab niab li no. Tsis muaj dab tsi rau nej saib li cov phooj ywg. Lam saib os, lam saib lam pab nias lub tswb pab txhawb rau kuv tus niam tsev wb thiab. Muaj lub caij nyoog li cas no los coj nej mus lwm qhov na. Qhov hnub no ces kuj yog tias kuv mob mob qhov muag li yom. Kuv lub qhov muag ces mob mob lub lub av pog hauv ces tsis zoo li na. Ces tseem yuav tau ob taub tshuaj coj los rau tab sis yeej tsis zoo li thiab xyov yog ua cas li na yom. Ces tsis tau pom qab mus qhov twg li. Ntshe yog ib ob hnub no thiaj yog kheev mas thiaj tau mus lwm qhov na. Los nag na yom, los nag kawg nkaus. Nyob rau ntawm peb no ces los nag kawg nkaus. Ces tsis ntawd ces kuj yog tias kuv mus kwv dej los ces lig tsawv lawm thiab yom, ces kuv kuj xav tias los los nag no ces kuv tuaj xauj txiv ntxawm na, xauj txiv phooj ntxawm seb phooj ntxawm nws nyob li cas na yom. Tsam pem no no ces nws lam muaj mob muaj nkeeg tej no ces tuaj xauj nws tim nws tsev na. Ces tuaj txog tim no ces nws kuj nyob nws thiab yom, nws kuj ua si, nws kuj nyob nws, nws kuj ncig ua si thiab ces kuj xav tias nrog nws nyob ib pliag ces lig zog ces mam mus tim tsev na yom. Kuj los los nag li na. Mus qhov twg los tsis pom qab mus li. Tsim no ces twb tsaus ntuj os, ces phooj ywg los nag ib hnub nkaus. Ces tsim no twb yuav tsaus ntuj, puas pos huab thiab kuj tseem los nag thiab cua hlob tshaj plaws thiab yom. No tiag tiag li os. Tsis muaj tsho hnav tiv no hnav thiab mas qhov ncauj ntub tag mas no kawg nkaus li na. Nyob hauv tsev rauv taws ntej tas li, no dhau tsis tau luag tawm qhov twg li. Peb cov khaub ncaws ces twb yuav tshuav ib pawg hauv, twb tsis tau nqa tuaj nqag thiab os. Ntau tshaj plaws li, muab ntxhua tag ziab tag tsis qhuav li na yom. Oob no mas yog muaj tsawv dej mas dej mas siv lawv lug li os. Qhov tias los nag ib hnub nkaus na yom, nag ib hnub nkaus ces dej ces siv lawv lug li os. Twb yuav tsaus ntuj tiag tiag lawm, ces yuav npaj hmo noj na. Los nrog peb cov niam tub lub hmo ke, ces phooj ywg, hmo no ces tsis muaj dab tsi noj thiab os, twb me nyuam yuav noj fawm tuav no yom, es kuv twb tsis muaj dab tsi rau, cia lam tuav kua txob mas no qij rau tus me nyuam noj xwb na. Es los nrog peb cov niam tub noj ua ke os. Hmo no ces lawv peb txiv tub lawv mus saib nees tim yawg lawm na yom, ces lawv tsis tau los ces peb thiaj li noj ua ntej na. Ces los nrog peb noj ua ke, txawm noj mov qhuav no los los nrog peb noj na. Hnub no los peb noj qab qab kawg nkaus li thiab os. Tej pluag no ces twb pluag qab na. Ua li ces tej thaum twb tsis muaj zaub noj ntxuag mov tag nrho thiab os, lawv yuav tsis txawj khwv ces khwv tsis tau dab tsi rau me nyuam ntxuag mov li na yom. Es peb mam li sib ntsib rau hnub tshiab tag kis dua na. Nyob zoo nej sawv daws.